alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor ador zati bái? Allah beggúnore cánti rakók, bála rakók. Amin. Alhamdulillah, Allah more bála raikké. Toi ekín ekín óito fare, uiththó no hoó niya. Añí gura group ot send no gorí sóborore. Ar noóile group ot saiba dir bái ende. Iín maijjé de gerami. Mani ze bura uggúa dari de hotá hoór, dala dari ola. Íbar maiyafua cúndor óit fare. Ze cómot aiccé, e cómot lóti nozorot félai diri. Toi endilla añárar obosta. Toi eçé arekkán dilam, giya 900 gór bañder hoódde. Toi híyanti héte ki hoiló de? Añáttu gona hoggúa bála ar beggín hala. Añí hoilé. Ar yián ziyán niki eçé maiyafuar mamela asé yián na. Yián fulice report dile de tarattú mani kes asé, hon tarattú e bura ibáttu kes asé, hoddé atiyaror kes asé, hoddé hokkán kes asé. Te hísabe ore iba ziti faribo né, iba hon beggín mori zaile uti de hábaiyore thair gori diyé. Maánattú uti ziba gerami fua manúic mari féille, héte fulicore hábaiyore thair gori diyé, honodino kes yián faisala óito no dibo. Itattú ekkuare hoçé dahuro zaito saile, entu zai faijjum na añára. Añára ki Assamot tara loi, hoçé loi faijjum na, loi no faijjum. Tóile hísabe ore baki kiyamotor din loi faribo dir bisar, ere hono, hono bisar nai. Rohingyar bisar dura. Te ala, zin niki eçé hodún añárar, te hodún bála bála manúic ókkol asé, lidar ókkol. Añára ki? Añára sára faile mari féliyum, bagire faile ziyata rakiyum. E somosto zindilla manúic ókkol asé, ítarare ekkána gori gumare buzai faro no sógoi. Zibon bór endilla tákile, zibon bór endilla mair háiyum diya. Mairottú hono una no tákiba, háli no tákiba. Nizor fuain biyaire cánti no faiba. Cúndor cúndor zar fuain iye tara luri loi zaiboi. Óito fare mainna óizo cúndor morot fuain óile tara bukot lakibo zodi. Hono ekkán unnor bicoy loiyó, bisar falla hábai feliyo, Rohingya hono edur hábai de no faribo. Tóile yián ar hono bisar no óibo. Rohingyalla 2-4 5 lak hábai loi zagói dibo. Kintu ítara geramilla, geramilla 2-4 5 lak no, 2-4 5 kuthi hábaile hono no óito. Rohingya tin aide sotti etolla 2-4 5 lak hábaile fulice nizam mari boi táki dibo. Ar fulic ókkole zibon bór 1 lak tiya no de de manúic. Zibonot 1 lak tiya no de de manúic in Uttor Bongor akiri. Endilla mani ki? Hádinna minna, fainna dhal háiyore dhoóñre de híndilla manúic. Títara zodi 4-5 lak tiya de héran óile, tin to or tiya. Zene? Ótolla ítara dorhas gore de Citangor doina salai bolla, tenna bela hamma zai bolla, ítara dorhas gore de. Ricuwat diyore, ítara ottí zin dhoóñr dhoóñr asé, hínore ricuwat diyore félai bolla, ekka tenna foruzu félai bolla ricuwat diyore. Ere tiyar, iwe telor kuwa hodikka. Tolla hoidde bái ain buzi faro no sógoi. Ar zetará niki añárattú kelagat telagat loi ere cúndor ere dahá social media ta, tarare ekka buzó. Manúic e bura uwar ekka fire fuainge fire ani diyore no fusállo ala. Beci tará bála bála lidar ókkol kemot tuille manúic basai bolla. Uggúa manúic basai no fare tará. Ekka cánti ani no fare tará. Kemot mazé bálai gorer. Te bái, hotá hoile to bout lamba ói zaibo, ekdom hoito mone no hoó, mane ki ehón dil mon cánti nai, mane ki. E añárar Rohingyar halot, nizor maiyafua uwá no de buli. Aijja, ibar fuaingunore kún goron. Tolla hoidde bái ain, walla, inti funile, nizor bic hái nize mori zongói, bout betor. Zodi Allah ye halal gori dito, nizor bic hái nize mori zongói, añárar Rohingya. Bos, Allah ye haram gori diye, Allah ye beci bála zane. Yián, Allah ziyán goijje, añárar yián bála goijje. Noóile bic háiyore mori zongói. E duniyat táki Allah. Nizor fuaingunolla buli nirafotta di no faille, cánti di no faille, tái no faille, ar e duniyar mazé táki laf asé né?